үтөкүнүнөн калингизуларга үрөнөчү шинчер үлөтө үрдүк тахамга тагыстын этакпине сыспатын болуу бу барыта үрөнөчтен учуталтан онна төрөпүттөн тутулуктаг шинчер үлөтен учутал онна үрөнөчү аяр тутар үлөтө боллага Итүлет ухары үрөнөчү бээдигер элбэги саганар ер ол ата кини аяр тутар жогура сайыннарар сайдар үрөккө тардыгары күүрөр Мәнәғәт бәттірі болу чинчер үлі ағуғын бірігіні өйілеті, хүрбе бірігіні үлінен үледен. Мен оғыны күнта чинчер үліні үз тағымынан салая бұн. Бастықы тағымға класс оғытын бардың күтіндара сатый бұн, манны тематикатар ағынай болуын сөп, сұтұргуда болуын сөп, қаянда оғын дірейін интерегер сөпті бәйіқтәк. Ола ата үлелері реферативный да болуын сөп, оғы манына информацияны сөпке боларға, литератураны күтті үлелерге сөпке реферацию ярысыр ерге өрінер. Қолы бұр 2016 жылға ақсы са класс өрінәтшілері бұл мандық нөтчілі благодарим за мирное небо ден кенеге тағар бұттары. Оны кербіті кенелер қос әйелері, әйелерін, әбәлерін тұхынан сәдеге сылжыбыт әхелері әбәлері онына тылғы үлеліспіт әхелерін әбәлерін тұғынан информация қомыйын кәпсен құрдық оғырын тағар бұттара. Еніккә майғынныр үлі болар кемді ұмнылы бат, тоқты ұмнылы бат кен, 2-тіңші хүрбе 1 сылаққа күйі 7-15 сылғар анан 6 са класс өрінәтшілері әме мандық кенегені тағар бұттара. Бұ үлі түмігер көстір кем еннекетін чинчер үлінен жарықтанын бағарара тақсан кәлір. Иккіз тағымға оғылыр первоисточнигі күтті үліні ағарын практически үлілейілдір. Ол аты эксперимент ұғырықтырын сөп, анкетирование, опрос ұйдықтырын сөп, кәтен көрір үліні ұйдықтырын әме сөп. Әлбәк культурологическа, этнографическа материалдар ұқымиялылар. Чинчер үлі үхіз тағымы ары ұстық болар, тоғы етелгі әлбәқ үліні үшудалтан да үрінәчіттен дәрдейді. Манна тема актуалны әрі болбаққа тоғары саңаны берекдәк. Аптар бәді саңа тоғары түмікке кәлекдәк, саңа әтелері келдерекдәк. Чинчер үлі білербі күрдің қазды этаптан тұрыр. Бастық этап теманы болу, адын таба сұрыю. Мен сана бар бұ сама ярахан. Тема актуалны болуқтақ. Теманы таларға әлбәғі чөттің қанады. Оғы қағыз қаласқа өрінәрін, кені интерестерін. Үшігі тема тақсыр 200 предмет сетімнеспет темалары қолабыр физика, онна биология, медицина, география, онна химия, история, онна культурология болуқтырын сөп. Тоғы дейтерген онна навизнаны болар судырғы дегені бін. Навизна дейін чинчер үлі сүрін ірдебілі. Сұрағыр теманы өрінәтші бәйтедір. Өтчіға ұчудал бәғарының нәді ұлсын сөпті соқты. Тоғы тетерге ұчудал әлбәғі әме білектәк, құрықтәк, ағықтәк. Мен история ұчудала боларым бұғытынан оғылар сүрін исторической темаларға өліні сұриялылар. Кәннекі сылларға әлбәғ өлі сақа төрет культура тұрсығыннақ әме болан егер. Манна бігеға үгіз көмені оңыралылар Гуманитарный чинчер институт, Хатугулу Илингили университет, Салата Артикатағы культура институты. Кенелер қаянды сүбәлен амалан кенеге оларсан өліні сәпкі сұриялғы өретін береллер. Мен сана бар теманы таларға беру чөттің қанады. Талбы темағынан 2-3 сұлыстата өлілерін ұрдық. Қолыбұр бұ көрегіт өрінәтшін Бақсырова Сарданы өлетін. Кені бұ өлені 3 сұлыстата ақсыз қыластан 10 қыласқа дұлы өлелен ғұрып бұды. Көрегіт көрдік 2-тіңші 10-ға сұллаққа кені өлеті традиционный постройки Якутовка отражение малой модели мира енеті. 9 класска тематын уже кәңетен традиционные жилища коренных народов Сибири как архитектурная модель картины мира Янатабыта. Онна 10 класска 2-тіңші хүрбі ғылаққа отражение картины мира в организации жизненного пространства коренных народов Якутии. Иккіз этап. Иккіз этап үлі сылын сұрығын таба тұруыру болар. Үшігейдік тұрбұт сыл үлі бейгін бірігін табылығыда болырын үйдеу қанады. Сыл бұтыттан сорықтары тұр орабыд.
Барастой декаттаққа соруқтар ден беге үлелек. Үлелектақ үлебіт қардылары. Кенелер теоретическай да практическай да болуқтырын сөп. Қолабыр бұ беге үлебіт сыйлы исследовать пространственную организацию жилища коренных народов Якутии как отражение картины мира ден. Манна қайдақ соруқтар туралары. Бастықыдына провести обзор литературы по теме исследования. Икигнен, рассмотреть картину мира коренных народов Якутии, ее структуру и основообразующие элементы. Усюгнен, изучить образ жилища коренных народов Якутии как конкретную реализацию картины мира. Нагальбах 42-й турорар надо тасох, ус без сеполар. Үгісетәп гипотеза турору. Бұ чинчер үлі бір сүрін өріті. Үлі түмігінен гипотеза бұд бігіргетілінің олады бігігі сөпкілілі әбіппіт. Қолабыр үлі бітігер мәннің гипотеза турбуды. Традиционные жилища коренных народов Якутии являются архитектурным воплощением их мировоззрения. Архитектоника жилища всех народов универсальна и отражает концептуальную картину мира. Төрдөсе тапка. Бете апка үлебетин чинчиерге сурьерга туханар немалар бытын булу. Олата нючылы эттаққа үлебет метаттары. Бехесе тап. Үлебет материалын хомую сурую болар. Беге файлға папкаға барытын келдіребет, манна кереллер ұрыпқы сылылар үлелері, әбі архивный материаллар, статьялар, тезистар, аннотациялар. Интернет сетімден әме информацияны келдір еқпітін сөп, фото-видео документар болуқтарын сөп, рухуйда, схемалар, чертеуштар. Бұ мандық материал комплект қомер үчінгей, тоға етаққа нада болуғына тоқ әме саңа адын үледағына тақсан кәлен сөп. Алтыс этап, түміктүр этап, үләні сұрыен түмік тахары, манна жа сыл бұтын сетіспеппіт тұсоқты, сұрықтар бұтын толар бұппыт тұсоқты, гипотеза бұт бігергетілді бұт тұсоқты тақсан кәлектәң. Онны бұ үләбіт тұқ теоретическай сыналаға, практическай тұғалаға тақсықтақ. Ақсыс этап, үләні көміскәйін. Кенеңгеға тахары болар. Манна әдемәді чинчер үлі ұстын әбәхінестерін арды ремен ады. Үчі талға төріп үккеме. Білеген оғылар паранан үлілілерін хороқтар сөбілілер. Ол әме үчігей өріттәк, тоғдетәкі ұрықаттары көрістақтарына оғылар бәй-бәйлер еркім үлілілер, сөпке бірге бұхараллар. Үләні көміскі тұран кемері долгойдағына бәй-бәйлер Онна бүтәхігер әтеметі чинчер үлі нағал бәқ үшігей түріттәк. Бастықытынан кенел бәқ оғынуға бар саңарарғы өретір. Еккейінен оғы саңарар жоғыраса айдар. Бәйлері ақпыттарын сөпке кәпсейілер. Сыл сұрық тұрғырары онны сөпке сетігері өренелілер. Үсігінен әлбәқ кейі иннігер қыбысты баққа қарса соқ саңарар болалылар, бапроғы сөпке өйден әппеттерге өрінелілер. Онны оғылар сетейелеріттен қанаттанын өріқтерігер жұлырдағы болалылар, онны жұғырдағы болалылар. Мен оғылары күтті жіншер үлебін үксін история, онны сақат өрет культуратын тұғынан сұриябыт, қолабыр әтемет Өренәчім тұғынан Бақсырва Сарданы, кені екі тұғынша үрбі бір ғылаққа асқолыны бітер-біті. Бұ күз қастығыл ұстата сақат өрет культуратығар үлі ғұры бұта. Көрергіт құрдық кені әлбәқсі тегейлерді. Қорат еңінәғі конференцияларға местілігін республикатағы Шаг будущее конференциялар күтті бұта, региональный высший пилотаж конференция ғайылағы, Лобачевской ағыларығар, Вернадской ағыларығар әме қастаданы күттін местілес біті. Оннатон үнді күлелі әбіті кенеға көмілістіға қайды. Білеген кене бігі дойды бұд главный университеті ғар Ломоносов атынаға университет көверіні әжір стегіл әқтік. Оны тағынан атын оғылар әметтін стегілер әлбәғ. Мен күйім Саха политехническай лице білін алтыс қылағын өрін әтчеді. Бастығы кластан қағылан
учитал бы себе тенен проектор который будет центром потом на баста на тен ну хаса тема басты класска тен тема икис класска тен тема он тенде уз класска бу презентация ну игин бейте онорго то уренергер ден то курска хадживда курска хадживда курс программирования ден он на презентация ну тан хаглан компьютер тан хаглан то бар сайт катие бар сайт хайта онорго ден уреп биттере Онда ол бир сылы өрінен бараннар тоқ зачетны үйле күрдік тұттар бұттар, онда сайт оңыр бұдеді космос туынан. Онтынде үйіз класқа ол сайт, ол сайтқа тоғыра тема ден тұл күтуға ден бұл бұды үші идея кәлледен. Оны алын сүйек үшітал бұл Скрябіна Саргылана Михайловна сүйбәтінен культурное наследие темаға үшіге болу ден сүйбәләбді. Ол культурное наследие ден Сахапалитехнической лицей директорын Надежда Константиновна авторской проекты болыр. Ол еңбеге ол достопримечательности Республики Саха-Якутия ден сайт оңыр бұд. Ол сайтқа болыр басыттан тұран жекуской коратты достопримечательностырын, памятниктары, музейдары келдері бұд. Онна сахасырын биллер хайаларын ден сағалағы бұд. Ол проекты болыр сылтын сыл тұпсарын егер. Білінді өсі бұл андарда корат жекуской корат улысаларын еңкілерен бағырыр. Өсі бұл қылағын оғыларын түмен көмілі хүндерін деу күрдік. Өсі бір сайт оңыр бұды. Ол сайты болағына космос туынын әді. Әді екі именно сайт туынан проекттара Россия тағымнақ конференцияларға бастығы екі степенінің диплом лауреат бол бұттыра, сеті хилағат әрі өтіп қорыққа жақы бұдушы. Онна әтеметі түріпіттерге сүйбемден. Самый сүріне ден оғы тематын бәйтен тіргергер болуқта, отчағына жағылсан тұран кені істүрағаттен ол үйлені үшігеддік сетерер. Итінік научно-практической конференцияларға күттар оғылыру өйірге программалар бағылары әбет. Ол күрді бігі бұлырғын Академия науқы стипендиаты бол бұда, Даяна. Онына өсі сессияларға ыңырылан лағарғы ғылдер, бұқағысты сессия бар ғыджыпты, бұ сайын күгін. Ол сессияларға ғыджан арас оғылыр күтті білсіген, білейді кәңген, өсін тірегіне проекттары білін дағыны өсі бұланы әлбәқті қызып. Бігі лөбет ата сборник занимательных задач по математике «Думай, играй и решай» ден. Анбастан бігі үйіз класын сағала ұппыт үрептен. Учытал бұд Скрябіна Саргылана Михайловна нар НПК-ларғы күттін, оның НПК-тарға сетігілеғ болар, ұстыпайды өрінер ден әтерді нар. Онында бұлағына бұл ұғым велетті математика предметі сөбілері тәп. Оны бұл сөбілер предметін өйен, да, қалауырмен. Төріппет бұғытынан бұл сақалы сорудақтары мұның айыққа ден идея келіпті. Қолбыра арыс-краскалар, арас ребустар бүлін үтчілі де барды математикаға. Оны бұлағына сақалы ройдақ, қолбыра сақалы история тақсыр мұның ребустары ең толқұйдыққа ден идея келін үтчілдіктер әппіппет. Оны үтчілдіпт өйен бұл ұла мұның сорудақтары толқұйдан келін бар бұппыт бастан. Онтым бұлағына өлебет бастан ата занимательная математика дейінді. Оны ол үшітал бұд сборник занимательных задач ден по математике бұл дума игра и решай ден атыққа ден әппеді. Отты оғым қолуыра бастан күрәджан семей қоғызды. Онтым бұл НПК-ларғы күттан арылан, жанын негер ұстыпайды өйренбіде, күбістіпат бол бұда, арас қолуыра проекттарғы ұстыпайды тұрын атын оғылыры күті күтті бірсеғер, атын ұлхан жынлар кәрінлер құлығыра бұл жүрегін вопросы итар, оны петті өремді. Оны бұлағына құлығыра мұны сеттегілер бетін ұлан көрдіққа. Бастан бұлағына тұн бұл ұнпк өлебетін оғыр бұптың кәніне, осколы хенен бастан ұнпк күтті өтсіп, жонна ол меселес бет оғылыр құлығыра білі дайшы барын әлдер. Қолуыры бұлырын бәйіз класқа бігі бұлағына бұ осколы бұд политехнической республиканской НПК-тығыр күттан олымны бастығы месте олбыда. Онтың ғырыцқойды тиен икес месте болар, ол кәнеттен бұлағына тоққа кәрбіде. Етіп сіресіске конкурс Город Реутов приглашені кәрбіде. Олымны бұлағына бабатынан бар бұттыра. Специальный диплом олбыда. Олымны жүбәді күттан, атын оғылар күттіме білсен кәрбіде. Оны Москва жүбәді көреде әйттіра. Оғыларға интересіне болын математика деген бұл сборнығы аңыр бұдым.
Үйіз класқын ұрбытым, ұшылтылым Сырғыланы Михайловны ден әті. Бұ, допустим, бейіне, әбімін бейіне араңыз болыр, расқласқы құрдып. Антан, түрдіз класқы ұрбытым. Вот. Квест. Бұ, үйке олыр, квейі ағалыр. Допустим, вот. Астория геройдарынан сабыдақтары онына квесттары ағылдыр. Бейс класқа аңын бұтым. Бейс класқа ұшқар бұт Спиридонова мағдар аңынды да. Бұл квест салғыды. Еме астория геройдарынан ара сабыдақтары ағылдыр. Квест. Қолы бұра математикара болбаққа саха осторияларын әме ағаған да білен геройдары ме, білен исқоғанын білен өйренер әп. Онына бұллағына қолыбыра бұз бұрниктары бәдін қыланын оғыларығыр соттап бұта. Онына икі қолыбыра параллельный класқа соттатын, біле бүтехегер соттан барындар ғласабайын оғырылдыр әп. Онына бұла диаграмма тағарамын, қолыбыра оғылыр сөбілеуеттерін білдіқ бітті. Оны білеміміт, өлелігіміт. Онына қолыбыра дайша кенеке осколатын бітерергер дұ сборник күрдік, кене күрдік, тағарық бітін бағар ауды. Мен Каратаева Прасковья Васильевна әбе болавын. Сенім Лаврентия Вика бұл сас осколатын бітерен бастықы курс ұстудионы болды. Кені бұл начальник класстан жарықтанар чинчер өленен. Беге бұл директор бет Надежда Константиновна бір айығыр терчетінен оғабытығыр бұл чинчер өлет еркіз көмі болабыт. Ол күрді бейкі арас тағымнақ әлбәқ науышнай конференцияларға сетігедақты күттір. Малай Академия науық қасты төгілдәқ стипендиаты. Оны Малай Академия науық қамандатығыр кейрен. Кетігінші Хүббекке ғылаққы международный конференция күтті бұды. Бәдін 82 месті қаманданың үйіз болан көлбіттірі. Оны бұл беге бастықы Майы Виссарионовны халаятшы бұд. Кенелер аманна өз құхоны өбігін ұмағы деттен сағала бұттыры. Дереңеттен, чинчиен. Мен сана бар оғы бір теманы күрі кластын ұллағына, онтуғатынан бұл жарықтынан, оғынлық жарықтынан сөпі біттен тұлқыдатым. Оны бәйім бұл баспытатыл үділақ боламын, десақ үділәбіп боламын. Бұл өз қоғанығыр жінші әрігер тұң көмілістім. Бәм айарбын, бұл оғырынан жарықтан әрбін сөбілігін. Ол күрді беге бұл ақырық көңір орбытығыр ұрғой, ұрғойттан тұрады. Ұрғойттан бәді сенім ұрғойттыр. Мен көмілігімін кені өз құханларын таларғыр көмілігін. Ол өз құханын туаққа өсі құхуян, туаққа сұхын ағын бардың ұрытығыр әті біт. Ол күрдік кәннеке беге сақа сұриятшыларығыр музыкалінай ақырық көңір бұп бұт. Онтын үлебіт өсі дереңен, өсі білейбіт көрібіт дүкенен, кеннер өз қоғанығы Ростолу Аньютын оңды бұд. Бұ әбе бұхетінен түріп біттерге теметі. Бұ олық жылуыру, тұлуыру күйтір құлуыры бігі баран күттабыт қатсы даттан кейінгілді. Бігі барды бұ күтінді бұ сразы тақсан бара бұттен болбатақ. Атын үлелері көрі бұт сергейбет. Енді көсті бігі күттар бұтығар ікке таптағыды. Енді кеті англискайды көміс күйген үліған, онтын нұтчалы көміс күйген. Ол емін оғы бұл манттың нағат олырдақ болыр әбет. Атын өлені әлген көрір әбеттен
санаға көбітім. Ол еңі мен түріп біттерге бұл бәйім ханабын әтәбін. Оғылыр ғытын сайынларын, чинчер үліға құттамаққы толы баққа, салаятшығытын күтті бұланнаған үлелегетер ұңырығын.